Hakin naro usgani kaisa video viral nukuna Meghalaya ni Bangladeshi 4 jon romjangmani. Hakin amoro bahike romjak hanga kai ekdom morok yang India side fasingo phaye Meghalaya o borok o jago hoyhulla gonugol khanyani chesta khlaifeke koktumani bisingti semangka 7 August Meghalaya ni West Khasi Hill ni Rongdangai village haika kamiwo o Bangladeshi khorok biri rok phaye o jago hoyhulla haike sigri sokorok khaipe hunai chung koktumani bisingti semangka bongni logo kwbangma jatra potra ostro tongo tai borok amtike barato habai borok o jago jatra potra khlaiye o jagani borok rongno tongkosong tongnai rongno borokno tongjala khlaio haike borok manjakmani yagulo borokni je document rok Bangladeshi citizen hnai manjakha o jago tai borokni je Bangladesh ni rang rok tai India ni rang duplicate rok bongni je paso manjakha haike tabu kok amtisi Meghalaya rogo amte haike Bangladeshi illegal immigrant rokno borok o jagao gunda khlaiye silai akorok tu borok o jagao gunugul khlainani chesta khlai tongmani haike amte haike romjak manungha ka o jaga BSF rok amte haike rom manungha ka Tripura ka tamni bagi romjak yangna na chung Tripura o tebo saimanu je Bangladeshi burung phai tongmani te manjagi bo tongo amsuk jorati ki Tripura o koktumani bising tirok bo chungnuk jago haipano borno kono phana khaijagya hani phiyogei hojago police rok kaisa kaini khobor manga ka borok rom itlango Tripura o haike high court go soguyo haike high court sogui pano borok ajago phiyogei hojago bel khlaiye haike a phiyogei hojangmani yagulo borok tai kuto nukjagiya byangjani kamawi thango haike o jagani citizen ngei borok duplicate kagos nabaye Aadhaar card do kwbangma I card do khlaiye duplicate mungbai borok o jagao citizen nai tongsinai haike Bangladesh ni phaimani kwbangma viral video tongo Tripura wa haipano romjagya borokno কোথা থেকে আছেন হ্যাঁ সৈয়দ ভাই বলো নালে পুলিশ আসবে না ধরে দেব বলো আমি ইলিশ থেকে আসছি কারণ আমার কোথা থেকে আছে কোথা থেকে আছে কোথা থেকে বাংলাদেশ থেকে আছে ঠিক আছে রাখো রাখো বাংলাদেশ থেকে বলছে ঠিক আছে বাংলাদেশ থেকে আছে tobo se Tripura o kun khajagya amte haike Bangladesh ni phaimani kwbangma video tongo haike tobo se romjagya bongno haike amte haike Tripura sarok Bangladeshi illegal immigrant ni assembly rogo kokti sanani naikakabo a je kok sanani no rejection khlaire ro borok haike amte haike no Assam rogo Bangladeshi illegal immigrant no rotugi horjak tongo haike Bihar rogo bo horjak tongo Election Commission of India ni bisingte Meghalaya rogo ba amte haike Bangladeshi rok hapka kai gundagardi haike amte haike hoyhula kheke bong aro amte ke romjago Tripura o ngakai konbana khajagya je Tripura saro hachak hataya tongne rok borok amte haike andolon tai movement khlai tongne nango Bangladeshi illegal immigrant no hornani bage haike je o illegal immigrant no hornani bage je movement khlai tongne Tripura sarok nijini identity no rokha khlainani bage borok ni uporose bongni sakao se ultaya o movement khlaimani jagao police rok naimathang bedek rok borok no narege borok no bunani naisinai haike hamya ward bolongni borok hai irai hinai Tripura sarok no sasinai haike amo borok naimathang bedek rok no amte haike khlaio je movement khlaimani Tripura sarok student no srise amte haike borok hunu haike social media o kubulung amo sanas thangli hasi bongni borok amsa haike hunu haike chung saimono 1971 ogo o Tripura ni population matro 14 lakh se haike apuro Bangladeshi illegal immigrant no o jagao 15 lakh dakha bongno a jagao satok jago hni Bangladesh muktu judo tongmani Pakistan no ba satok jago hni hagi tabuk chini Tripura sarok o jagao minority ingjak second class citizen ingjak jung o jagao kuksa kaimia chini identity o jagao tolak legi tongka hage tabu ngaka borok jungno kunban sana thanglia chini Tripura sano siklungna sinasio hasi hagi social media o naidi bongni borok chini Tripura sarok bai kunu kaisa kok banglai ke sanai jung phaisi norok o jagao amte hai developing go hai ngaka norok bolong bising sing kamo hai irai hnai hagi tabu tini tomung kha Mizoram rok Nagaland rok tomo Meghalaya rok tomo Arunachal ni a jagani ST rok tomo baike borok develop ungjak je amte haike buni tolao tongne rok Tripura rogo baike amte tolao klugjak Assam rok ni bunai nai di amte haike buni tolao tongnai baike klugjak haike borok baige Assam tongtomono Mizoram rok Nagaland rok Arunachal rok borok tini develop ungjak onyo state ngei haike amorok no sanan thangke kwbangma kok thai tongo aginro o kok rong no tam sanamo chung komeni bisingti ki shahar mana amte haike Bangladesh illegal immigrant phai tongmani kubuni orok hai masapan habi me Meghalaya rok amte haike BSF romjago chinorok phlang hancha habi tong konma che khaya BSF rok tam sanamo chung norok ojo Tripura hapang involve tongoni bagi da amte hai ngi tongman komeni bisingti ki shahar de haike video no sajak like redi te share khlai di joto Tripura sani thani no te channel no subscribe khadi amte haike no video nainani bagi joto no kaham tongmadi khulumka